Mae gwenu yn cynhesu calonau. Bydd yn ffyddlon. Triad y orau. Tîn unigryw. Cyflawna popeth mewn bywyd. Edrych ar nhw. Fi'n dymuno dal fi gallu bod fel nhw. Helo, Osa! Fi angen help. Sut ni gallu helpu? Wel, fi eisiau bod yn poblogaidd fel y pysgod hynna. Fi'n meddwl ti angen siarad i'r pysgod poblogaidd. Wel, mae ysgellu ti'n edrych yn wych. Fi'n Osian ac fi eisiau bod fel... Ti'n yn neud grŵp fel pawb arall yn y byd. Ti'n cael caron dda. Paid gadael unrhyw un stopio ti o fod yn ti. Ti'n yn neud grŵp mewn ffordd dy hun. Ti'n prydferth mewn ffordd dy hun. Oedd fi ddim yn gwybod fi mwy unigryw, diolch pawb. Ydych chi'n barod plentyn? Ydyn. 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 Dydw i ddim yn gwybod sut i byw. Mae iawn, dydw i ddim hefyd. Bore da, heddiw rydyn ni'n mynd i dysgu sut i fyw. Paid rhoi ffidl yn y to. Anela at y sef. Ymdrecha yn galed a bydd i'n llwyddo. Ydych chi wedi cael amser chwarae dda? Ydyn! Bydd yn caredig a cael y mynedd. Caru y byd mawr cryn. Amser mynd adref! Diwedd! Helo, wyt ti eisiau bod yn ffrindiau? Dyma Hugo. Da.
fawr enfys. Hi hi hi. Rydw i yn mynd I brifo ti. Everyone help fi! Mynd I ffwrdd na. o hyn. O, ti'n iawn? Ie, diolch. Ydyn nhw wedi trasio fi a brifo fi? Enfys, mae'n amser mynd adref. Wyt ti'n iawn, Enfys? Na, ti'n cael ei fwlid eto. Fi'n iawn. Ie, beth wyt ti'n gwneud? Be ni'n gwneud? O, ni'n siarad am doethineb. Dyma'r un. Dyma ni. OK. Rydyn ni angen gwneud y dewis cywir. Rydyn ni angen anela at y sir a'r llead. Bod yn positif. Mwah. O faw, Dad. Hey guys, ti eisiau bod yn ffrindiau? Herwydd, fi eisiau just bod yn ffrindiau. Y diwedd.